Halo, apa kabar semuanya? Masih kembali lagi bersama channel kakak ya, di channel permen manis viral. Kali ini kakak sekalian bolang, sekalian nyari permen di sekitaran sini teman ya. Ini ada ini teman, ada apa ya? Wah, ini disebut hutan teman ya, hutan tapi di dekat sungai teman-teman ya. Wah, kita akan cari di sini, area sini teman-teman ya. Yuk gitu keseruannya ya. Wah, kita cari di sini teman, di bawah pohon ini ya, pohon pisang ya. Biasanya suka ada permen teman. Yuk keseruannya ya, kita pakai kamera depan teman. Yuk kita jalan lagi teman. Wah, siapa tahu di depan ada permen teman ya. Kita sambil jalan, kita sambil pulang teman. Ya suka ada di dekat ini pohon pisang, buah pisang. Gimana teman ya? Yuhu. Mana? Wah, kakak menemukan daun teman, daun pisang. Wah, ini bisa buat tempat permen teman. Wah, lucu sekali bentuknya ya. Ayo kita ambil. Ini bisa buat keranjang teman. Cari lagi ya. Ada apa nggak di sini ya teman ya? Saya di sini teman. Wow. Wow, benar teman. Di bawah pohon pisang. Ini di akar teman ya. Tuh, akar pohon pisang. Wah, ada Angry Bird. Mantap sekali. Kita akan ambil di sini teman. Wah, kita taruh di sini ya. Ini tempat keranjangnya teman. Wah, kakak dapat Angry Bird. Keren sekali ini. Warnanya kuning teman. Angry Bird lucu ya. Ini permen teman. Jangan salah ya. Ini permen viral jelly Korea. Yuhu, kita taruh di sini teman. Wah, tuh, ada lagi ya. Kita cari lagi teman. Panas, taruh di sini teman ya. Taruh sini ya. Wah, ini juga ada permen bola mata teman. Serem sekali teman. Ini permen bola mata. Mantap sekali. Permen bola mata viral. Taruh di sini teman. Wah, taruh di sini ya. Kita cari lagi. Wah, ada bola teman. Kakak menemukan bola di sela-sela akar tanaman pisang teman. Wah, warnanya ungu. Wow, ini apa teman? Ini ada emoji teman. Wah, keren sekali. Kita taruh di sini teman. Kita lanjut lagi. Wow, ini kamu menemukan permen soft sweet atau permen bola basket. Keren. Kita cari lagi teman. Cari kemana lagi ya? Yang ada teman. Sampingnya ada teman. Di sini ya. Wah, ada permen Spiderman warna kuning. Wah, keren. Taruh di sini teman. Kita lanjut. Wow, di sini juga akan menemukan ini teman. Ada permen ini Spiderman warna hijau teman. Wah, taruh di sini dulu. Taruh di sini teman. Kita cari lagi. Yuk. Wow, ini kakak menemukan permen ini teman. Wah, ini permen bumi teman ya. Wah, kakak gak gagal lagi son. Wah, mantap. Kita cari lagi. Ini ada permen ini teman. Ada permen bola warna kuning. Kita kumpulin. Kita lanjut lagi teman. Apakah masih ada? Masih ada teman. Wah, ini ada permen bebek teman. Keren. Wah, sepertinya kakak udah dapat banyak teman. Kita taruh di sini dulu ya. Wah, mantap sekali teman. Wah, kita taruh di sini dulu ya. Wah, kakak sudah menemukan banyak permen viral jelly Korea teman. Ada ini teman, ada bebek lucu, ada Spiderman kuning, ada permen bola mata teman-teman ya. Wah, ada ini teman. Wah, tuh ada permen emoji. Wah, keren juga ya. Jangan lupa yang belum like, komen, dan subscribe di channel kakak ya. Jangan lupa ya, nantikan video selanjutnya ya teman-teman ya. Terima kasih, bye bye. Di channel permen manis viral. Jangan lupa ya teman-teman ya, tombol like, komen, dan subscribe di channel kakak ya. Siapa tahu kakak bisa menghasilkan video yang berkualitas teman ya. Mantap ya. Wah, keren. Kita review dulu teman. Wah, mantap ya. Ini permen viral teman. Kakak menemukan di bawah akar pohon pisang. Wah, mantap sekali teman. Wah, keren ya.
Wah, keren keren keren. Wah, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe di channel kakak. Terima kasih, bye bye.